Okay, guys, so dyma ni yn edrych ar casglu data a beth rwy'n gwneud ydy dwi eisiau mynd trwy proses o roi'r gwybodaeth yma I mewn I tabl. So, fel fy mod I'n gallu gweld yn lot mwy clir faint o pob llythyr yn sgen I. So, gawn I ddechrau. So, peth cyntaf ydy yna I gael o beth yma y llythyrau. Fy bod eitha dipyn o amser ys I fi ysgrifennu'r bwrgwynt, so wnaeth I gymryd ymwch o amser I fi ysgrifennu'n daclus, mae'n rhywbeth gen I. Wedyn, newn ni roi talu'n fan hyn. OK, so newn ni, a wedyn newn ni roi nifer fan hyn. Nawr, gallai ddefnyddio gair gwahanol I nifer o'r enw amder, neu amlder, frequency ydy'r gair Saesneg, OK, neu nifer, number, amount. OK. So, be ni'n mynd I wneud nawr ydy, da ni'n mynd I edrych a gweld yr pedwar gwahanol fath o llythyrau sy'n mynd hyn, so abacada. A wedyn, be da ni eisiau wneud ydy, da ni eisiau mynd trwy y rhes yn gweld pa llythyrau sy'n mynd. So, os na I ddechrau gyda A, a lle I fynd, ma na un, dau, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nawr, mi fysa chi'n gallu gwneud y fel yna, a jyst ysgrifennu 12 yn syth. Neu, beth allwch chi'n gwneud, ydy ar ôl chi uwch y leo beth chi'n meddwl ydyn nhw gyd, chi'n gallu ail-checio, so chi'n gallu mynd 1, so na I dweud 1, a wedyn 2, so 2, a wedyn 3, a wedyn pedwar, a wedyn pimp, a pimed un, dyn ni'n rhaid un fel hyn. So, gael I just croesi hyn allan wrth I fi fynd. Dwi wedi cyrraedd pimp, so dyna ni. Un arall, un, yn yma, dau, yma fan hyn, tredi un, pedwerydd un, ydy'r un yma, a pimed un, ydy'r un yna fan. Wedyn mae gen I un a dau, so un a dau. A be mae hwn yn adio fyny? So 5, 10, 11, 12. OK. Reit, yr un nesaf, but. So gaf I cael lliw gwahanol ar yr uwch y leidd. A but troma, so gaf I uwch y leidd o gyntaf. Just neud siŵr bod fi'n cael rhyw fath o syniad. Beth yw'r rhif, a wedyn I trwy yno a croesi nhw bant. OK, so tro yma, mae gen I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So I gada fi just checio bod hwnna yn gywir. So 1, croesi hwnna bant. 2, croesi hwn. 3, croesi yma. 4, croesi yma. 5, 6, 7, 8, 9. 5 a 4 yn 9. Ca, eto, uwch y leo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now, so gan ni nôl i'r pen, a ffordd yn ni, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A dyna ni gyda 9 I fan o. A wedyn mae gael ni da, so mae gael ni un. Gael i'w chyleio nhw. Pall i'w drawa glas. Un, dau, tri, pedwar, pimp, chwech. Un, dau, tri, pedwar,
Hyfryd. A dyna ni, wedi casglu ein data ni. Mae gael ni'n data, fe ni'n galw data cry, sef y gwybodaeth yma I gyd wedi cael ei ysgrifennu lawr. Ac wedyn dyna ni yn trefnu fe, cymryd talu ac ysgrifennu'r nifer. A dyna ni. Okay guys, bydd hwnna o helpu chi. Diolch yn fawr iawn.